Apakah Nabi Khidir itu nabi atau wali? Apakah Khidir itu masih hidup? Okey. Hadirin dan hadirat, Nabi Khidir yang ceritanya terdapat dalam Al-Quran, surat Al-Kahfi. Kita belum sampai lagi ketika menafsirkan surah Al-Kahfi tentang kisah Khidir. Nanti insya-Allah kita akan jumpa. Tapi untuk sementara, Ustaz ingin jelaskan sedikit. Khidir berasal dari perkataan Al-Khadra, yaitu hijau. Itu sebabnya bahasa Arab kalau abiyad itu putih, aswad itu hitam, asfar itu kuning, ahmar itu merah, akhdar itu hijau. Itu sebabnya khadrawat itu adalah vegetables, sayur mayur. Biasanya kan sayur mayur hijau. Mengapa Khidir dinamakan Khidir? Yaitu dari perkataan hijau. Ada yang mengatakan Nabi Khidir ini apabila duduk di mana-mana kawasan itu jadi hijau tempat dia duduk. Kawasan itu akan jadi hijau colornya kalau beliau itu duduk. Itu asal usulnya. Yang kedua, Khidir ini nabi atau wali? Para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan beliau adalah wali Allah, bukan nabi. Pendapat yang kedua mengatakan beliau adalah nabi. Yang mengatakan beliau itu wali, alasan mereka, semua nabi yang Allah sebut dalam Al-Quran, Allah sebut beliau itu nabi. Sebagaimana kata-kata atau firman Allah tentang Idris yang kita sebut semalam. Cuma ada satu perkara yang Ustaz lupa tidak sebut tentang Idris. Yang Allah Subhanahu wa taala sebut kana siddiqan nabiyya. Idris itu adalah orang yang membenarkan, siddiq, nabiyya. Beliau juga adalah seorang nabi. Disebut Idris itu nabi. Cuma sebagai tambahan supaya para jemaah sekalian berminat dengan majelis ilmu, belajar dan belajar. Idris dia ambil dari kata darasa, belajar. Idris orang yang sangat suka belajar, orang yang sangat suka menambah ilmu. Belajar. Darson dalam bahasa Arab itu lesson. Tadris, mengajar. Mudarris, guru atau orang yang mengajar. Idris, orang yang sangat suka belajar. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, semua kita mudah-mudahan dapat mengikuti jejak langkah Nabi Idris yang sangat istimewa sehingga Allah angkat kedudukan beliau ke tempat yang sangat istimewa. Idris dari kata dars, yaitu orang yang suka belajar. Baik, kembali kepada Khidir. Yang mengatakan Khidir itu adalah wali karena tidak pernah sekalipun Allah menyebut dalam Al-Quran Khidir itu nabi. Itu sebabnya kata mereka beliau adalah wali Allah. Sedangkan yang mengatakan bahwa Khidir itu adalah nabi, karena Khidir sendiri yang mengatakan
ketika ditanya beberapa pertanyaan oleh Nabi Musa, mengapa engkau bocorkan perahu nelayan miskin? Mengapa engkau bunuh anak kecil yang tak berdosa? Mengapa engkau tegakkan dinding rumah anak yatim itu, sedangkan penduduk negeri ini enggan menerima kita sebagai tetamu dan enggan memberi kita makan? Nabi Khidir lalu jawab, semuanya karena Allah yang beritahu kepadaku. Allamani, Allah telah beri aku ilmu. Dari situ ulama mengambil kesimpulan bahwa Khidir adalah Nabi. Dan inilah pendapat yang lebih kuat. Khidir itu adalah Nabi, bukan setakat wali. Wali maknanya orang yang dekat dengan Allah. Tapi Khidir dengan alasan beliau menjawab kepada Musa, apa yang aku lakukan itu karena Allah yang beritahu pada aku. Bermakna Nabi Khidir menerima wahyu. Nah, pertanyaan terakhir tentang soalan pertama, apakah Khidir masih hidup? Memang terdapat di kalangan masyarakat Islam mendakwa bahwa Khidir masih hidup. Tapi pendapat itu tidak ada asas sama sekali. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah membuat kenyataan, tidak ada orang yang pernah hidup 100 tahun yang lalu hari ini masih hidup. Sabda Nabi. Hadis sahih. Nah, kita telah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada 10 Hijriah. 10 Hijrah baginda wafat. Setelah 10 tahun berada di Madinah. Hari ini 1444. Bermakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tinggalkan kita bukan 100, 200, 300. Sudah 1434 tahun. 1433. 1434. 1444 kurang 10. Lagilah tak akan wujud manusia yang hidup lagi. Yang kedua, alasannya, ketika dalam perang Badar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa. Ingat, perang Badar adalah perang pertama dalam Islam. Pihak Nabi Muhammad hanya 300 orang lebih melawan orang kafir dengan persenjataan, perlengkapan yang lengkap, senjata yang lengkap, 1000 orang lebih. Maknanya 3 kali ganda berhadapan dengan kafir musyrikin Mekah. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa dalam perang Badar, ya Allah, bantulah kami. Menangkanlah kami dalam melawan orang-orang kafir musyrikin Mekah. Walaupun jumlah mereka jauh lebih besar. Ini poin penting. Apa kata Nabi? Sekiranya, ya Allah, Engkau tidak menangkan kami dalam perang pertama ini, niscaya tidak akan ada lagi manusia yang akan beribadat kepadamu. Pertama, tak pernah ada riwayat mengatakan Nabi Khidir join dengan rombongan sahabat-sahabat Nabi dalam perang Badar. Khidir manusia. Khidir bukan malaikat. Khidir bukan jin. Manusia. Tak ada riwayat. Yang kedua,
Andai kata Khidir itu masih hidup, akan bercanggahlah apa yang Nabi ucap. Sekiranya kami ini tumpas, kalah, saya tidak akan ada lagi manusia yang akan beribadat kepadamu. Menunjukkan Khidir memang sudah tidak wujud lagi. Oleh sebab itu, kalau ada jemaah haji atau umrah yang balik mendakwa, oh saya jumpa Nabi Khidir di Mekah, tawaf bersama-sama Nabi Khidir, semuanya itu dusta. Semua itu pembohong. Jadi ringkasnya, Nabi Khidir sudah tidak ada lagi. Zaman beliau telah berlalu. Apalagi beliau sezaman dengan Nabi Musa. Nabi Khidir jumpa Nabi Musa. Nabi Musa jaraknya dengan Nabi Isa saja antara dua Imran 1800 tahun. Itu dari Musa Imran pertama dengan Isa Imran kedua. 1800 tahun. Dari Nabi Isa pula Imran kedua kepada Nabi Muhammad 600 tahun. Itu sebabnya perbezaan tahun Masehi dengan tahun Hijrah sekitar 600 tahun. 2000 tahun lebih dengan 1400 kan 600 tahun. Nah, kalau Nabi Khidir masih hidup, berapa agaknya umur beliau? Allahu Akbar. Tambah 1800 tahun dengan 600, 2400 tahun. Ini semua hujah-hujah. Dan hujah ini pernah Ustaz masukkan di dalam salah satu mingguan. Ustaz lupa namanya mingguan itu. Sebab dalam mingguan itu, ini cerita lama, 1900 tahun yang lalu. Lebih kurang 30 tahun lebih. Ustaz masukkan, kirim kepada mingguan tersebut. Sebab mingguan tersebut menyebut ada satu orang dari negeri Anu balik dari Mekah mendakwa dia jumpa Nabi Khidir. Lalu Ustaz masukkan tulisan Ustaz. Dakwaan bahwa Khidir masih hidup adalah suatu pendustaan. Tapi yang kita sayangkan, tulisan Ustaz tidak dimasukkan. Begitulah biasanya tabiat mana-mana mingguan. Yang penting ada cerita sensasi. Cerita itu benar ke tak benarkan, bukan mereka kisah. Baik, itu soalan terhadap pertanyaan yang pertama. Yang kedua, Pak Ustaz, saya bercadang akan ambil pembantu maid lelaki bagi menjaga suami saya sebab suami saya lemah untuk berjalan sendiri. Okey. Jadi puan ini akan cari pembantu bukan wanita tapi laki-laki untuk membantu suaminya yang sudah lemah, sukar berjalan sendiri. Perlu dibimbing. Tentu yang paling tepat adalah juga lelaki. Kemuskilan saya tentang aurat. Ini muskilnya tentang aurat, bukan tentang pengambilan maid lelaki. Bila di rumah, bila sedang memasak contohnya, mungkin lengan tangan tidak ditutup. Tidak ditutup sepenuhnya. Begitu juga bahagian-bahagian lain yang barangkali leher, walaupun pakai scarf. Tidak tutup aurat sepenuhnya. Adakah masih perlu pastikan aurat ditutup sepenuhnya? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, bila pembantu lelaki itu bukan mahram, bukan anak saudara, bukan uncle,
bukan anak, itu semuanya mahram yang kita tak boleh kawin. Puan yang mempunyai pembantu lelaki tersebut, yang membantu suami puan, tetap dia bukan mahram walaupun statusnya pembantu. Puan mesti jaga aurat puan sepenuhnya. Ustaz tak berani untuk memberi fatwa yang bercanggah dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah dalam Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang namanya bukan mahram, iaitu orang yang boleh antara kita dengan dia kawin, aurat mesti ditutup. Walaupun ketika itu berada di dalam rumah, sebab dia bukan mahram. Itu pandangan Ustaz. Wallahu a'lam. Dan terakhir pertanyaannya, Pak Ustaz, ada 2 hadis saya ingin kesahihannya. Syurga adalah haram untuk pemimpin yang mati dalam keadaan menipu rakyatnya. Rasulullah bersabda, barang siapa yang dibebankan oleh Allah untuk memimpin rakyatnya, lalu dia mati dalam keadaan menipu rakyat, niscaya Allah akan mengharamkan ke atasnya syurga. Istilah Allah mengharamkan ke atasnya syurga, maknanya perbuatan itu adalah termasuk dosa besar. Di sini disebut hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kalau hadis itu benar-benar memang riwayat Bukhari dan Muslim, hadis yang sahih. Sungguh banyak hadis-hadis yang menyokong hadis ini. Antara lain firman sabda Nabi, ada 7 golongan yang akan mendapat naungan daripada Allah. Pertama sekali disebut imamun adil, pemimpin yang adil. Ini bermakna pemimpin yang menipu, dia tidak dapat perlindungan daripada Allah. Dari 7 golongan yang mendapat keistimewaan itu, pemimpin yang adil disebut lebih dahulu. Ini menunjukkan kehebatan atau kedudukan orang-orang yang menjadi pemimpin yang adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Satu lagi hadis. Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah imamun jair. Maknanya, orang yang paling dahsyat siksaannya pada hari kiamat adalah pemimpin yang curang, pemimpin yang zalim. Zalim maknanya tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Rakyat yang sepatutnya dibela, tetapi sebaliknya rakyat dirugikan. Duit rakyat dipergunakan sesuka hati. Itu imamun jair. Hadis riwayat Tabrani dari Abdullah bin Mas'ud. Hadis yang kedua ini pula para ulama berbeza pendapat. Setengah ulama mengatakan derajatnya hasan, tak sampai derajat sahih. Dan Syekh Nasruddin Albani pula berpendapat hadis itu dhaif. Hadis itu dhaif. Manusia yang paling berat siksaan yang dia akan terima di akhirat adalah pemimpin yang curang. Walaupun maknanya kita dapat fahami pemimpin yang curang itu sangat berbahaya, tapi dari sudut derajat hadis ada yang mengatakan hasan, di bawah daripada sahih. Ada pula yang berpendapat dhaif atau lemah. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada faedahnya.